ärikäik. Tere head ärikäigu kuulajad! Tänane saade on järjekorras 69. ning tänases saates räägime pikemalt töökiusust ning sellest, mida Tööinspektsioon saab töötajate jaoks enne ja pärast ära teha. Oleme saatesse kutsunud antud teemast rääkima Tööinspektsiooni peadirektori Kaire Saarepi. Tere, Kaire! Tere! Alustuseks räägiks võib-olla kuulajatele, et mis see on, millega teie tegelete igapäevaselt, et mis see teie tööülesanded on ja miks see on oluline, et te sellist tööd teete? No hästi lihtsalt inimene, kes läheb hommikul tööle, peaks täpselt sama tervena õhtul töölt koju tulema. Aga pahatihti ta ei tule sama tervena töölt koju ja meie ülesanne on siis seda ennetada ja kui keegi on selles lausa nagu süüdi olnud, siis tegelikult järelevalve käigus ka sellele tähelepanu juhtida ja kohati ka karistada. Kuidas Tööinspektsioon ennetab neid, sest ütleme niimoodi, ennetustöö on ainult teie leheküljel. Et kuskil niimoodi avalikult väga ei ole räägitud, et mis siis täpselt tööandja kohustused on ja vastutus ja töötaja. Meil on väga tihe koostöö kõikvõimalike huvigruppide, tööandjatega, erinevate liitudega. Meil on üle 200 teavitusürituse aastas. Et see on see, et me ei tee iga kord pressiteatet, et me nüüd läksime, ma ei tea, ehitussektoris või põllumajandussektoris sellest teisest või kolmandast rääkima, aga see ongi, et sa räägid konkreetselt selle sihtgrupiga, et teil on sellised ohud, teil on sellised probleemid, palun tegelege nendega, et see on teavitustöö, et lihtsalt kui tuua mõni näide, et ma ei tea, kui paljud teist teavad, et ma ei tea, kõvapuidutolm on kantserogeen. Ehk siis seal töötavad tihti ju, ma ei tea, noored, keskealised mehed, neil puudub see info, nad ei ole võib-olla isegi koolis seda õppinud, kus ta seda teab, kui, ütleme, kas keegi ei teavita või siis tööandja ei ole piisavalt informatiivne. Kui võtta nagu üldisemalt, siis millises seisus meie riigi nii-öelda tööelu hetkel on, et kas meil on selline kvaliteetne ja tööandjad on kõik nagu kahe käega selle poolt või ikkagi pigem ajast tekib neid probleeme, nagu tuleb nii-öelda rohkem välja? Võt siin on küsimus nagu sihitamises ja kellega räägid, et kohati mul on tunne, et ma elan kahes erinevas maailmas. Ma just hiljuti käisin ühel konverentsil, et ma rääkisin siin tööõnnetustest ja kuidas jäsemeid on siis, nendest on siis ilma jäetud, sõrmed, jalad, käelabad, aga ka silmad, et sellised hästi räiged õnnetused ja peale mind räägiti siis IT-sektorist, kus tuli kõne all, et kui tööta tahab 3 ekraani ja monitori ja laptopi siis koju suvilasse Hispaaniasse, siis ta saab. Et need fookused on nii erinevad, kus toimetame meie ja mida näeme meie, et see tundub, et see on hästi must, kurb statistika, mis ongi, ja siis sa käid kuskil teises seltskonnas, kus öeldakse, aga meil on nii tubli tööandjad, nad teevad seda teist ja kolmandat, mis on ka tõsi. Ehk siis need kaks maailma aegalt nagu põrkuvad, et kui üks räägib ühest ja teine teisest, siis me tegelikult ei räägi samast asjast. Aga kui võrrelda meid teiste Euroopa riikidega, siis kus me selles tabelis, kui sellel on üldse mingi tabel paikneme? On. Euroopas tehakse kõik võimalik asjad üle statistika, et hästi ümmarguselt öeldes me oleme keskmised, nii töösurmad kui siis tööõnnetused. Näiteks surmaga lõppenud tööõnnetus on Eestis 2,46 juhtumit siis 100 000 töötaja kohta, aga see on 2,5 korda kõrgem määr kui Soomes. Et see annab võib-olla mingisuguse võrdluspunkti, aga Euroopa vaates me oleme keskmised, et on riike, kus läheb ka kehvemini. Kus kohas näiteks? Lõuna-Euroopa riikides on päris räigeid, ma toon jällegi ühe näite, Prantsusmaal, kui sa käid Lõuna-Euroopas, siis seal on kohati nagu natuke teistest riskidest räägitakse, näiteks kuumus. Meil suvel on paar nädalat kuum, me saame hästi palju vihjeid, aga see ei ole nagu nii tõsine asi, ei tundu meile. Seal näiteks ühes Viinamarja istanduses 6 inimest, 3. riikide kodanikud said surma kuuma tõttu 6. Kuuma rabandus siis ühesõnaga, ei saanud piisavalt vett ja nii edasi.
et seal on seda sorti õnnetusi on rohkem, aga ka meie oleme ajas liikunud, et kui 91 oli meil 61 surmaga lõppenud tööõnnetust, siis praegu me kõigume seal viimastel aastatel seal 10-15 vahel, et eelmine aasta oli siis 14 inimest, kes töölt enam elusana koju ei naasnud. No aga see 14 inimest on tegelikult ju Eesti mõistes väga suur arv. Ja kui me vaatasin statistikat, siis eelmine aasta võrreldes aastast 2023, 2023 jah, juhtus tööõnnetusi rohkem. Miks on see muutunud, need numbrid, statistika mustemaks ühesõnaga? Kas see on Tööinspektsiooni tegemata jäänud töö või on see lihtsalt inimeste hoolimatus? Vaata, siin saab vaadata ka täiesti teistmoodi, et pigem tahaks öelda, et see on Tööinspektsiooni tehtud töö selles vaates, et meil on raporteerimata tööõnnetusi hästi palju. Selleks, et me jõuaksime sinnamaani, et need tööõnnetuste statistika hakkaks vähenema, peab ta ennem kasvama. Et kui Ida-Virumaa on jätkuvalt kõige ohutum maakond statistiliselt, siis on midagi statistika esitamises valesti. Ehk siis meil on piisav hulk varjatud tööõnnetusi, see, et ta nüüd mõned aastad peaks tõusma, see kõlab väga halvasti, kui ma ütlen positiivne trend, aga see tähendab see on teie töö, tihedam töö, tihedam kontroll. Täpselt. Kui me räägime korra nendest surmadest, siis mis on need põhilised ametid, põhilised töökohad, suunad, mis on nagu kõige ohtlikumad inimestele, kus neid surmasid, mis valdkondades on kõige rohkem? Mis ettevõtted need on? Ehitus, mis ei üllata. Mis võib-olla natukene üllatab, on selline veondus, transport, aga ma ei räägi siin liiklussurmadest, kuigi neid oli ka eelmine aasta 2. Aga nad laevad seda kaupa siis peale või maha, emba-kumba, ja jäädakse selle kauba alla. Ja sellel aastal on juba juhtunud 1 surmaga lõppenud tööõnnetus ja oligi tegelikult veoauto siis juht, kes laadis kaupa kas siis peale või maha ja ta liikus seal piirkonnas, kus ta ei tohtinud liikuda ja ta jäi selle kauba alla. Ja surma põhjused, kui me nüüd isegi valdkonna kõrvale jätame, siis hästi palju ongi kas millegi alla jäämine, vahele jäämine või millegi sisse kukkumine. Et sellised hästi rõvedad ja vastikud surmad, kui need kirjeldada, meediast on läbi käinud siin mõned aastad tagasi olid, kui 2 meestid näiteks vilja sisse kukkusid. Lämbusid ära. Siin 2 aastat tagasi oli mees jäi siis sellisesse hästi suurde prügikonteinerisse, kukkus sisse. Eelmisel aastal jääda siis ehitus selliste paneelide alla. 22-aastane noormees kukkus eelmine aasta siis koos siis selle ajutise aknaga ehitusplatsil alla. Et hästi räiged ja vastikud ja tegelikult kõik, enamasti nad on mehed. Selline üle 90%, nad on kõik mehed, nad on kõik sellises pereisa vanuses mehed. Et see tagajärg on ühiskonnale, perele päris suur ja räige. Kas need põhjused on ikkagi põhiliselt konkreetselt nende inimeste enda hoolimatus või on ikkagi mingi selline muster kujuneb välja ka teatud ettevõtete ja firmade puhul, et kes eiravad mingisuguseid ettekirjutusi või mingisuguseid nõudeid? Mul ei ole lõplikku head statistikat, sellepärast, et surmaga lõppenud õnnetused lähevad prokuratuuri uurimisele. Aga see oli äkki nädal aega tagasi, kus oli uudis seesama Balticconnectori ehitus, kus ta vist oli ukrainlane jäi siis seal oli kaevik või kus nad siis seal torusid panid ja nad pidid keevitama seal, kaevik oli õige sõna, aga selles rennis kraavis sisuliselt ja ta jäi sinna selle ääred vajusid talle peale, see oli sopased ääred, aga need toestusääred olid olemas, neid lihtsalt peale ei pandud ja tegelikult või äärde ei pandud ja see on ka siis nüüd esimesi õnnetusi minu teada või surmaga lõppenud õnnetusi, kus hetkel võetakse vastutusele konkreetne isik, kes kuna ta ei ole maksnud siis neid trahve ära, siis ta peaks minema
vangi, ta lihtsalt hetkel hoidub sellest kõrvale ja on tagaotsitav. Et seal oli, see oli teada, see oli olemas, need kaitsevahendid oli olemas ja see ei olnud töötajate süü. Ja päris mitmetel juhtudel see ei ole töötajate süü, et hästi suur hirm on töötajatel aeg-ajalt, et mina üksinda ei saa ju minna neid kraave toestama, kui tööandja ei leia selleks aega, võimalust, ressurssi ja tahtmist. Ja sellel konkreetsel juhul oli tööandjale siis seda korduvalt tegelikult ka teada antud. Aga miks seda ei tehta, kui eriti veel selle sama näite põhjal, et kui sul on olemas kõik need turvaelemendid ja sa lihtsalt ei tee seda, sa ei pane neid üles, mis nagu selle taga on? Ma ei tea, machokultuur või ei juhtu teiega midagi? No seda peab, ma ei tea, psühholoogi käest küsima, aga jah, ta on selline... No, aga kuidas need firmad nagu selgitavad neid tegemata jäänud? Polnud aeg, oli kiire, liiga kallis, saab kiiremini, saab odavamalt ja ei ole siiamaani midagi juhtunud. Lähed vaatad neid ehitusplatse, seal võib olla nii omaniku kui see töötaja enda see vabandus, miks ma pean sealt kiivri panema, ta on ebamugav, pole minuga mitte midagi juhtunud, ma olen 50-aastane, siin tuleb 20-aastane inspektor, et mida sa ka tead, on ju. Et sellised vestlused ja vaidlused meil on igapäevaselt või siis sama turvarakmed katusel. Ma oskan ju kõndida, ma olen täiskasvanud meesterahvas või naisterahvas. Jällegi näide 7 meetri kõrgusel, suhteliselt lamme katus, tundub enam-vähem nagu ohutu. Päike paistis, inimene minestas, kukkus 7 meetri kõrguselt alla, ta jäi ellu, aga kaitserakmeid ei olnud. Ehk siis puhtalt vedamine, et see on selline mindset, kuidas me seda eesti keeles ütleme, aga mindseti küsimus sisuliselt. Ja suhtumise küsimus ja mõlemalt poolt tuleb seda, nii töötajate kui tööandjate poolt. Aga kui võtta veel korra, jätta need surmad kõrvale, siis teieni jõuavad väga paljud asjad ka, mis ei lõppe surmaga, mis lõpevad sellise suuremat sorti vigastuse või väiksemat sorti vigastusega, et kas teil on ka mingi selline nimekiri ettevõtetest, kes kuidagi jõle tihti satuvad sinna, kelle töötajad saavad vigastada nii-öelda, et sellised mustad lambad nii-öelda? Jah, on ikka. Et ja need ettevõtted, kus neid õnnetusi väga palju juhtub, satuvad suurema tõenäosusega ka siis järgmise aasta valimisse. Et kui te järgmisena peaksite küsima, kuhu me lähme, siis see on üks indikaator, mille järgi me neid ettevõtteid valime. Ja kui on ikkagi sellised kohe kuidagi karjuvad silma, siis minnakse ka kohe. Ja pluss meil on ka tööõnnetuste uurijad, ehk siis teatud konkreetseid õnnetusi minnakse kohe uurima ja kui minnakse kohe uurima, siis sa näed kogu ettevõtte seda tegevuskohta tervikuna. Jälle, kui tuua mõni näide, siis see ei olnud küll õnnetus, see oli kutsehaigestumine, aga lihtsalt kuna see käis meediast läbi, siis saab võib-olla konkreetsemate näidetega rääkida. Viljandis Hansa Kändl, seal oli kutsehaigestumine, inspektor läks uurima ja vaatas, et oi, et siin on veel väga palju asju oli valesti, see menetlus kestiski üle aasta, mis ei ole normaalne, mitte kuidagi. Normaalne võiks olla 1-2 Aga miks see kestis siis 1 aasta? Tööandja ei tahtnud kõike korda teha ja seal oli palju rikkumisi ja seal oli mõned, tegelikult ma isegi ei taha öelda, et seal olid sellised kallimad parandused, et kui ettevõtte käive ulatub 10 miljonitesse, siis paar tõstelauda tegelikult ei ole talle kallis väljaminek. Aga kui tõhusad on sanktsioonid tööandjatele, kes ei järgi seadusi ja kuulutusi, kas trahv on siis ainuke, mis... Või surma puhul lähevad vangi, aga põhimõtteliselt jah, et kui see on rahatrahv, siis nad kehitavad õlgu ja tegutsevad edasi. Vaat siin ongi see vaidlus, et kas sul on odavam maksta trahvi või eirata nõude täitmist. Et see nõude täitmine ei tohiks olla mitte kunagi odavam, kui hiljem siis selle trahvi või sunniraha maksmine. See peaks olema piisavalt motiveeriv. Ma arvan, et mõningatel juhtudel on ja tõenäoliselt tuleb tõdeda ka, et mõningatel juhtudel ei ole, sest ega keskmine trahvisumma tegelikult meil ei ole suur. Vabandust, Rõuna, kas see peaks olema suurem see trahv, et panna nagu liigutama? Nii ja naa, selles mõttes, ega seadus, võtame see sunniraha. Sunniraha ülempiir on 9600 €, tegelikult see on päris suur summa ja seda saab korduvalt rakendada.
ehk siis ta on piisavalt suur. Ma ütleks juba täna, lihtsalt küsimus on, et kas tööandja täidab selle esimese korraga ära, sest sunniraha me üldjuhul alustame 100 eurost ja enamasti see isegi mõjub. Tööandja täidab selle ära ja ongi korras. Aga teine pool on, et kuigi see sunniraha lõpuks läheb rakendamisele 6-7-8% ettevõtetest, siis meil see valim peab olema veel parem, veel fokusseeritum, et see protsent mõnes mõttes kõlab hästi, aga mina näen, et see peaks olema mõnes mõttes suurem, ehk siis see on selline indikaator, et me oleme jõudnud, ma ei tea, 9+ % kordades õigetesse kohtadesse, kuigi ka täna jällegi üle 90% ettevõtetest, kus me käime, saavad mingisugused ettekirjutused, ehk siis me leiame ikkagi puudused, me leiame probleeme, mida seal saaks parandada, alati saab parandada. Ma korra tuleks tagasi selle näite juurde, mis te just rääkisite, kuidas ei pandud mingeid kraavi kaevamisel selliseid toestusi, mis oleks pidanud nende töötajate turvalisuse tagama, et kui ma olengi sellises kohas tööl, ma olen see töötaja ja ma näen, et mu tööandja ei tee midagi, või jätab midagi tegemata, mis seab minu otseselt ohtu, siis mis ma peaksin sellises olukorras tegema, sest ma ju ei taha tööst ilma jääda, ma ei saa lihtsalt minema jalutada, et mida ma töötajana saaksin sellises olukorras teha? Juriidiliselt korrektne vastus on minna pöörduma tööandja poole ja küsi ja palu ja nii edasi. Aga me tegelikult teame, et nad kardavad, seal ei pruugi olla seda päris tulemust, tööandja kas siis ei tee midagi või siis hoopis hakkab sinusse kehvemini suhtuma. Tööinspektsioonil saab teha vihje ja näiteks see konkreetne vihje oleks see, kus me reageerime kohe. Et ehitus ja sellised, kus on vahetu raske tööõnnetuse oht, me reageerime koheselt, üldjuhul samal päeval, üldjuhul isegi paari tunniga, kui on vähegi meil sellist ressurssi ja võimekust, siis me reageerime kiiresti, et sellel konkreetsel juhul oleks vihje tegelikult olnud abiks. Aga kui on selline väiksem rikkumine, siis me ei pruugi kohe tulla, et siis eriti kui selle ettevõtte, kui ta on suurem ja seal on võib-olla mingi usaldusisik, et tasuks nagu vaadata ka ettevõtte sisse, et äkki ikkagi annab mõistlikult läbi rääkida. Ja meil on ka selliseid olukordi olnud, et kus meie läheme ettevõttesse, ütleme, et näed, me teame, et teil on see probleem, tööandja ütleb, et ta pole kuulnudki. Võib-olla mõnikord ta valetab meile, aga mõnikord meil on selline sisetunne, et ta tegelikult ei valeta. Et ta ei teagi seda, ehk siis see kommunikatsioon on jäänud puudulikuks ka ettevõtte sees. Ehk siis seda vihjet kasutataksegi siis nagu töötajate poolt ka kiusuks oma tööandjale isegi? Ma ei taha üldse kasutada sõna kius, aga kindlasti meil on ka selliseid vihjed, mis ei leia tõendamist. Et meil tuleb üle 800 vihje aastas. Just samamoodi, et inimesed on... Jah, et nad annavad meile teada, et ettevõttes X toimub selline asi. Ja need on erineva kaaluga ja me ise siis kaalume, et kuhu on siis mõistlik inspektor saata, sest ressurssi on meil väga vähe, inimressurssi. Meil on hästi palju vihjeid, mis puudutavad töökiusamist. Nad on küll väga räiged, aga need kvalifitseeruvad mõnes mõttes sinna pehmema valdkonna vihjetesse, eks ole. Ja siis on tõesti sellised vihjed, et ehitusel mehed töötavad 7 meetri kõrgusel, piirdeid, mitte midagi ei ole. Me lähme sinna kohe, me reageerime ka psühhosotsiaalsete ohutegurite vihjetele, aga me kategoriseerime neid. Kui palju üldse neid nii-öelda, et sellest 800, mis teil aasta jooksul tuleb, et te ütlesite, ressurssi on vähe, et kui palju te jaoks teil ressurssi siis jagub või ikkagi lõpuks jõuate kõikide juures kontrolli ära teha? Lihtsalt ajafaktor on siis erinev. Me ei käi kõikide juures. Me ei kontrolli kõiki vihjeid. Inspektoritel on tekkinud teatav sisetunne ja elukogemus, et millistele me reageerime ja me tõesti jätame seal, ütleme, üle 100 vihjed, me ei lähe füüsiliselt koha peale. Osad neist lõpevad märgukirjaga. Osad vihjed on sellised, kus meil puudub järelevalve pädevus konkreetselt. Näide on selline, et on üks... Ma mõtlen, kuidas seda nüüd delikaatselt öelda, et ma kõiki nimesid kohe välja räägin, sest see hetkel on vihje, aga on üks asutus, kus siis töötajaid sunnitakse, see on vihje siis, ma ei tea, kas see vastab tõele, aga kus töötajaid sunnitakse võtma palgata puhkust, et kirjuta alla,
palgata puhkusele 6 aega. Iga suvi kordub täpselt sama asi ja see puudutab tegelikult väga paljusid töötajaid. Nii, aga palgata puhkus on poolte kokkulepe. Isegi kui inspektor läheb sinna, vaatab, siin on paber, siin on allkirjad all, siis selle paragrahvi üle meil puudub järelevalve pädevus. Et see, kus pooled saavad nagu ise kokku leppida, need, kui seal tekib vaidlus, siis põhimõte on see, et need vaieldakse selgeks siis töövaidluskomisjonis, kui töötajale näiteks ei sobi või ta ei ole nõus või ta ütleb, et ma ei tea, teda sunniti. Meie saame kontrollida seda, kus, no ütleme, töö- ja puhkeaeg, et sul on tööaja graafik, sa näed selgelt, et seal on rikkumised, sa näed selgelt, et sul ei kasutata isikukaitsevahendeid, sa ei täida selgelt mingisuguseid nõudeid, aga me ei hakka kohtumõistjaks koha peal, et kas see, mis te kokku leppisite, kas te ikkagi olite mõlemad nõus või ei ole, sest mõningatel juhtudel palgata puhkus on vägagi töötaja huvides ja ta soovib seda ja talle sobib see, et ta võib-olla tahabki minna 8 kuuks Aasiasse ja inspektori tule ütlema, et ei, see ei sobi nagu. Et aga näiteks see vihje meil on, me tegime tegelikult ettevõttel iseenesest märgukirja, me reageerisime, sest need vihjeid oli rohkem kui üks, ehk siis me arvame, et see võib vastata tõele, aga me ei saa teha järelevalvet. Okei, nii et sina ütled, et ärge kirjutage alla, vaid küsige enne nõu kellegi. Kui sa nõus ei ole ja et see on ma alustasin ju Tööinspektsioonis nõustamisjuristina. Ja see oli, ma ei tea, selline sisse kulunud lause, et töötajad ju helistavad meile, me saame siiamaani umbes 3,000–4,000 kõnet kuus ja töötajad ütlevad, et tööandja ütles mulle seda, teist ja kolmandat, ma ei tea, vähenda koormust, tõesti see palgata puhkus, ma ei tea, ole nõus selle teise kolmandaga, ma ei tea, teise asukohta tööle minek on ja kui sa ei ole nõus, siis ära kirjuta alla, sest iseenda allkirja kuidas sa pärast vaidlustad, et siin on juba juriidiline keerukus tuleb sisse, et kui sa ise kirjutanud alla, no kõige klassikalisem poolde kokkuleppe lõpetamine, tööandja ütleb, et näed, et kirjuta siia alla, töötaja kirjutab alla, läheb uksest välja, tegelikult ma ei tahtnud. Aga midagi ei ole teha enam. Midagi ei ole, üldjuhul ei ole midagi teha sellises juhus. Et siin on, ma ütlen, Tööinspektsioon kogu aeg laveerib nagu sellise kahe maailma vahel, on, et nagu ma siin rääkisin, on sellised väga tublid ja korrektsed ettevõtted, kellega me teeme koostööd, siis on need ettevõtted, kes meiega üldse ei taha koostööd teha, kus on päris sellised rasked rikkumised ja kuhu me üritame kogu oma järelevalve ressurssi suunata, sest meid on vähe. Siis on see töötajate tööandjate vastaskaal, et tööandjad justkui ütlevad sekkuge vähem, töötajad ütlevad sekkuge rohkem, töötajad ütlevad, et kõik seadused liialdades on ikka tööandja kasuks ja siis vastupidi, et selline laveerimine, et kus sa riigina on sul mõistlik sekkuda ja kus sul ei ole mõistlik sekkuda. Et täiskasvanud inimesed peavad suutma ka ise kokkuleppeid teha, ise hakkama saada, aga kui on selline kuritegelik ärakasutamine, siis sekkume meie. Räägime natuke töökeskkonnast ka ja see, kuidas see on ajas muutunud. Oleme aru saanud, et ehitus ja kõik need on sellised pigem sellise hüüumärgiga, kuhu te siis esimesena kohe selles mõttes jooksete, sest seal on oht nagu inimesel viga saada suurem. Kui me räägime kontoritest ja sellistest asutustest, kus inimesed istuvad päevad otsa arvuti taga, siis viimasel ajal on väga populaarne kodukontor. Kuidas töökeskkond ja kodukontor, kuidas nende suhe nagu teie silmis on, et kas kodukontoris juhtunud õnnetus on töökeskkonnas juhtunud tööõnnetus? Selline huvitav teema, et seda ikkagi tõstetakse, eriti siis ajakirjanike poolt, et kuidas siis ikkagi on. Ja koroona ajal, kui koroona hakkas, siis me arvasime, et oi küll nüüd hakkab neid õnnetusi sealt kodukontoritest tulema, ei tulnud. Pole siiamaani eriti tulnud, paar väga üksikut näidet, üldjuhul ei tule. Ja see minu jaoks tähendab seda, et ju siis tööandja on saanud mingi mõistliku kokkuleppe, sest kodukontoris saab töötada ainult siis, kui mõlemad pooled on nõus, tehakse kokkuleppe. Ja tundub, et see toimib, täiskasvanud inimesed on kenasti hakkama saanud, ei ole ülearu palju kõnesid, on ikka mingisugused täpsustusi, et ma ei tea, tahtsin töötaja kutsuda koosolekule, et enam ei tulnud, midagi sellist, et on üht-teist, aga ta ei ole meie prioriteet, ta ei ole töökontor, sealhulgas kodukontor ei ole kindlasti meie top prioriteetides, ma ei tea, 5 prioriteedi seas, sest et seal ei juhtu väga raskeid õnnetusi, seal ei juhtu ka väga palju kergeid õnnetusi, inimesed saavad omavahel hakkama, küll mis seal on võib-olla see psühhosotsiaalne ohutegur, siin on tulnud siit sealt ka
siin oli üks kohtukaasus Eestis, ma tean, et Läti tööinspektsioon just rääkis mulle teisest, mis oli Läti tööinspektsiooni enda kohtukaasus huvitaval kombel. Enda töötaja töötas kodukontoris ja sealt siis tekkis, ma ei tea, läbipõlemine. Et selles vaates ta on ja riigi vaates, aga tööinspektsioon üksinda seda ei lahenda. Kui sa vaatad riigi vaates, siis kas oli, et kui 23 aastal oli läbipõlemise tõttu maksti siis ligi 400 000 siis haigushüvitisi Tervisekassa poolt, siis eelmine aasta oli see juba ligi 900 000. Ehk siis need numbrid ühiskonna vaates on hästi suured, aga tööinspektsioon üksi seda ära ei lahenda. Siinkohal ma tahtsingi just küsida seda, et me räägime tööst põhjustatud vähist. Et see on vist kõige suuremad teadvustamata terviseprobleeme, eks ole. Aga me ei räägi ületöötamisest tekkinud läbipõlemistest ja muudest psüühilistest häiritest, mis seda see oleneb, mulle tundub, et me räägime, et see peaasi teeb väga edukat koostööd Sotsiaalministeerium ja nii edasi, et ikka räägitakse, aga lihtsalt, et kas see inspektor suudab selle ära lahendada, on hoopis teine küsimus. Ja, ma tegelikult mõtlesingi seda, et mitte ühiskonnas üldse, vaid tegelikult töökohtades ja tööandjatena ei mõelda väga palju selle peale, et sa teed palju tööd, põled läbi ja siis lihtsalt lastakse lahti, sest sa ei jaksa tööd teha. Et see on kindlasti, haiguslehtede arv on kasvanud, kõnede arv on kasvanud, pöördumiste arv, ütleme juba tunnetuslikult me näeme, et see probleem suureneb ja süveneb. Ta on meil nii-öelda aastaplaanis ja to-do-listis, aga eespool on tõesti need elu kaotamised on number 1, järgmised on sellised rasked tööõnnetused, kus kaotatakse jäse ja sinu elu kvaliteet oluliselt halveneb. Siis tulebki see sama tööst põhjustatud vähk, mida igal aastal Eestis tööst põhjustatud vähki Eestis selliselt ei diagnoosita. Arvestuslikult, see on siis TAI uuring, on neid ligi 800 ja et 800, ma ei taha öelda isegi inimest, vaid perekonda tegelikult saab ju selle diagnoosi, sest see mõjutab kogu perekonda, tema lähedasi ja see on väga suur arv. Ja seal on tõesti see, kus me saame teha ennetust, aga ka järelevalvet. Ja me tegimegi, me võtsime nii eelmisel aastal kui sellel aastal selle sihtkontrollide fookusesse, et eelmisel aastal näiteks oli formaalaldehüüdid, sellel aastal on siis autoremondi töökojad, diiselaurud ja autoremondi töökotades ei ole ainult kantserogeenid, vaid ka reproduktiivtoksilised ained, noored mehed, lapse saamise eas on ja siin vähemalt mul hea meel on öelda, et lihtsalt üks positiivne näide ka siia vahelduseks, et juuksurite ühendus või koda, et nemad väga selgelt teadvustavad, et näiteks sama, et formaalaldehüüd, me räägime lihtsamate sõnadega, väga paljud naised on käinud keratiinhoolduses. Keratiinhoolduses tihti on sees formaalaldehüüdid, see on kantserogeen naine, aga sa saad tooteid ümber vahetada ja nad ongi seda teinud, nad on seda ise teadvustanud, nad on sellest juuksuritele teada andnud, küll aga probleem kindlasti selles valdkonnas on see, et seal on palju üksiktegijaid, et ta ei satu tööinspektsiooni vaatesse tingimata, aga kui see huvigrupp ise teeb selle nimel tööd ja nad saavad aru, et meie noored naised ei taha, et see tekib ju juuksuril, üldjuhul noorempoolsed naised on ja, et me ei taha, et meil see vähk tekiks, siis me toimetame sellega. Autoremondikoddadega hetkel natukene keerukam, et seal teadvustamist liiga palju pole olnud. Puidusektor täpselt samamoodi, et sa oled ikka puidusektoris, maskid puuduvad, aga sul on kõva puidutolm. Või siis, ma ei tea, kui te ilmselt olete neid teetööd, paigaltakse neid tänavakive, mis nad on siin, tänavakive ja neid ju lõigatakse. Seal on siis kristalliline ränidioksiid, mis siis lendub õhku, hingatakse sisse. Täpselt samamoodi. Asbest teadvustatakse natukene rohkem, aga ikkagi on ka asbestist põhjustatud siis vähejuhtumeid Eestis. Sellest saavad ilmselt kõik aru, et kuidas füüsiliste tööde puhul tööinspektsioon saab nii-öelda ettevõttele teha ettekirjutusi, trahvi, midagi sellist, tuvastada rikkumisi. Kui ongi selline kontor ja on näiteks teile antud vihje, et toimub näiteks töökius või mingi teistsugune selline mentaalne nii-öelda terror,
et millised on need teie vahendid sellises olukorras, et kuidas te saate tuvastada, et päriselt on tööandja teinud midagi valesti, suhtunud oma töötajasse halvasti ja et see ei ole lihtsalt kellegi isiklikult võtmine? Üks-ühele juhtumeid me tihti ei pruugigi tuvastada, et pigem kui see on selline, vaata üks-ühel on individuaalne töövaidlus sisuliselt. Eraõiguslik töövaidlus, sa saad nõuda erinevaid hüvitisi, aga kui see on selline laiem, et sul on väga halb ja toksiline töökeskkond, siis meil on küll ainult üks, aga siiski vaimse tervise konsultant, psühholoogia taustaga, kes siis on käinud meie inspektoritega kaasas ja seal siis töötajaid küsitlenud, tal on erinevad siis küsitlusvormid ja tema enda töömeetodid, mis ta siis on välja töötanud. Ja seal on siis on küll tuvastatud, et siin on see või teine kolmas halvasti ja see ei pruugi alati olla nii-öelda see tööandja, see kõige kõrgem tööandja, et tihti on ikkagi see vaheastme juht. Kui palju seda töökiusu üldse tegelikult nagu on, et kas see on tõsine probleem või see on pigem ajas kaduv? Ja kas teile palju neid vihjeid tuleb, et? Statistikat on siin ülikeeruline seda statistikat kokku lugeda, et mina tulin Tööinspektsiooni tööle aastal 2016, alustasin nõustamisjuristina, vastasin ise nende kõnedele ja ma ei mäleta, et neid kõnesid väga oleks olnud. Ja siis aasta-aastalt hakkas neid tulema, siis meil tulid oma koolitused, et mis me siis teeme nende kõnedega, kuidas me neid nõustame, kuidas me neid aitame. Hakkasime vaatama töövaidluseid. Need töövaidluste arv on vaikselt kasvanud selles vallas, aga me räägime ikkagi paarikümnest vaidlusest. Ja jällegi me tegelikult räägime rohkem. Küsimus on, kuidas sa seda statistikat loed. Vaidluses vahepeal ju töötaja võib välja tuua, et mul oli selline konflikt, tööandja käitus seda, teist ja kolmandat pidi, aga see võib-olla pole nõue. Ta nõuab võib-olla saamata ainult töötasu või ülesütlemisest mingisugust hüvitist või midagi kolmandat, eks ole. Ehk siis, kui ta nõuetes ei ole, ta lihtsalt seal protokolli ja ta mainib seda, et see oli ka probleem, miks ma sealt näiteks ära läksin, siis see ei jõua statistikasse. Ehk siis nõuetesse jõuab seda tõesti paarikümnel korral aastas ja see on väga vähe. Aga kõnesid jällegi meil on iga kuu 3000 kõnest kindlasti nüüd on üle 100, kus ta ühel või teisel moel on puudutatud. Ja jah, on ka neid, kus sa ise kuulad ja mõtled, et kas see nüüd on selline töökius või siis töötaja ise on nagu oluliselt tundlikum mingisuguste kommentaaride või töökorralduste jagamise osas. Ja see on töövaidlustes ka välja tulnud, kus öeldakse, et või see otsus siis sisaldabki või lõpuks seda, et tööandja võib töökorraldusi jagada ja see ei ole töökiusamine. Aga me kõik saame täiskasvanud inimestena aru, et töökorraldusi annab jagada nii ja naapidi, et see võib olla, ei pruugi olla. Kas need vihjed on anonüümsed? Jah, aga kui sul on 20 töötad ettevõttes ja sul on ühega konflikt ja sul tuleb tööinspektor, siis sa hakkad kahtlustama. Me küll loomulikult me ei ütle seda mitte kunagi. Teile on teada see? Meil on teada, ja kuigi me näeme ka, et meile tehakse, tuleb vihje email, tahan teatada, et Gmail on ju, et see hirm, et ta võib saada avalikuks, on hästi-hästi suur. Ühed viimased vihjed, mis meil on nüüd tulnud, ühe ettevõtte kohta on tulnud mitu, kõik need hakkavad sellega, et ärge põhimõtteliselt mitte midagi sellega tehke, et me anname teile teada ja sisu jookseb välja üsna sarnaselt, et neil oli keelatud töövälisel ajal suhtlemine ja kui nad omavahel kohtusid, siis nad parkisid autosid erinevatesse tänavatesse, et juhul kui tööandja sõidab mööda, et siis ta ei paneks justkui pilti kokku, pluss nad ei teinud fotosid sotsiaalmeediasse ega midagi sarnast ja siis nad kirjeldavad olukordi, kus mõnel juhul tuli välja, mis siis sai sellest, selline üsna räige vastik suhtumine ja pluss kaadrivoolavus selles ettevõttes ka väga suur. Et on alust arvata, et ilmselt vastab tõele. Aga millised on siis nagu Tööinspektsiooni hoovad üldse selliseid olukordi lahendada või muuta? Sest kui inimesed ju helistavad, annavad teate, vihjavad, siis on ju nähtavasti see olukord juba läinud ikka väga kaugele. Oleneb ettevõtte suurusest jällegi, kui see on suurem ettevõte ja nii-öelda süüdlased või süüdlane on siis vaheastme juhtides, siis üldjuhul tööandjad päris kenasti võtavad ennast kokku, teevad asjad korda, võtavad, kuulavad meie nõu siis ka meie vaimse tervise konsultandi käest
et noh, see on tegelikult ju hea abivahend, tasuta abivahend, mida riik pakub, vaimse tervise konsultant, üks asi on see, et ta käib järelevalvega kaasas, aga tegelikult teda saab ka ettevõttesse kutsuda, et räägime läbi, mida me saaksime paremini teha. Kui on nüüd väga väike ettevõte, sul on üks tööandja, kes on juhuslikult kiusaja ja 3 töötajat, ma pean tunnistama, et mul ei ole väga paremat nõu anda kui see, et sealt ettevõttest tuleks lahkuda, sest et meie seda tööandjat ei muuda. Aga nendest vihjetest veel, et kes on need kõige nagu julgemad vihjajad, et kas teil on välja kujunenud ka, et kas need on pigem naised, kas need on pigem mehed, sest olgem ausad, Noored, stereotüüpiliselt mehed kipuvad samamoodi suhtuma töösse nagu arsti juures käimisesse, et siis, kui on juba hilja. Me ei ole teinud sellist statistikat, et see on puhtalt minu enda sisetunne, et kui ma siin jällegi mõned aastad tagasi ise toimetasin rohkem, üks ühele siis vihjetega, siis pigem nooremapoolsed, aga ega me tihti ka ei tea ja öeldakse, et tere, ma olen Mari ja ma annan teada, et selles ettevõttes toimub selline asi, kui ta üldse nime teada annab, et ega me ei saagi väga hästi seda statistikat teha. Viimasel ajal räägitakse palju halduskiusust ja seda, et Tööinspektsioon ajab vahel pilli lõhki mõne asjaga. Kuidas sina kommenteerid seda? Miks on see viimasel ajal väga kõva teema? Eks bürokraatiat kogumis on palju ja võtame selle sama riskianalüüs. See kõlab nagu bürokraatlik sõna, sa pead koostama mingisuguse dokumendi, see kõlab, et sa peaksid selle koostama kellegi jaoks, Tööinspektsiooni iseteeninduskeskkonnas kindlasti, tegelikult ei pea tingimata keskkonnas tegema, aga ma ütlen, et see kõlab niimoodi, et sa pead tingimata seal tegema ja siis Tööinspektsioon vaatab, kas see paber sul on või ei ole, ega on see linnuke korras ja nii ongi. Ei vasta tõele selles mõttes, et sellest on lihtne kinni haarata, kui sa ei hinda seda, et sul on formaalaldehüüd, siis sa ei oska sellega midagi teha. Kui sa ei oska hinnata, et sul on kristalliline ränidioksiid või üleüldiselt mingisugune kantserogeen või reproduktiivtoksiline aine, siis sa ei oska seda ka kuidagi maandada, seda riski, sa ei saa seda välja vahetada ja sa ei saa sellega mitte midagi teha. Ja kui sa vaatad, kes rohkem sõna võtavad, siis sõna võtavad avalikus ruumis ju need, kellel on enamasti väiksemad riskid. Ütleme see kontor versus tööstus on ju. Ei ole ma näinud, et tööstusettevõtted võtaksid sellel teemal sõna, et Tööinspektsiooni poolt oleks väga palju halduskoormust. Ei võta, sest nad saavad tegelikult aru, et need nõuded, mis on, need on vägagi põhjendatud. Nüüd teine pool, mis me sellega teeme, siis osa kriitikast võtame siis omaks ja me tegelikult teeme sellega midagi. Seesama valitsus on väga selgelt võtnud eesmärgiks halduskoormust vähendada, valitsus üksi ei saa seda teha, tal on vaja et ministeeriumide asutused temaga ühte sammu astuksid ja meil on isegi osa kaardistusest tehtud, mõtted on tegelikult olemas, mida saaks vähendada ja esimene selline, ma ei tea, kas ma tahan seda eetris välja öelda, aga esimene selline suurem katsetus tegelikult me plaanimegi sellel või järgmisel nädalal teha, et see puudutab puhtalt järelevalvet ilma veel regulatsiooni muutmata, aga sealt tulevad ka regulatsiooni nõuded, mida me tahaksime siis muuta. Aga jällegi, kui me võtsime kogu selle regulatsiooni lahti, näiteks võtame riskianalüüs, ma võin hingestatult rääkida, kui vajalik see on, aga ma olen selle poolt, et klassikalistel valgekraedel võiks olla seda riskianalüüsi poolt vähem, see tuleb direktiivist ja nüüd on vaja leida selline kesktee, me ei saa seda ära kaotada, sa pead mingisuguse muu vahepealse astme sinna looma, et sa pead seda kuidagi hindama, aga see ei pea kestma sul 2 tundi. Ja praegune lahendus, mis meil paberi peal on selline 10-15 minutit ja kui me suudame seda ka rakendada, siis ma arvan, et see on selline edukas näide halduskoormuse vähendamisest. Nojah, aga ütleme näiteks kontor, tavaline kontor, kus on ka väike kööginurk või selline sööginurk on ju, ja seal on nõudepesuvahend, kuhu peale sa pead kirjutama, et see on nõudepesuvahend. Ma pean kohe sekkuma, see ei ole nii, see ei ole nii. Et... No okei, see on natuke utreeritult, aga selle jutu mõte oli see, et Tööinspektsioon nagu ei usalda inimesi, et sa pead nagu kõik väga ära reguleerima, et parandus number 1 on see, et kui me koostame valimit, siis
kuidas öelda, läbi aastate on see muutunud, mina olen nii-öelda ametis 3. aastat ja me teeme siis nii-öelda minu juhtimisel seda valimit teistkordselt sisuliselt. Ja selle aasta valimis kontoriettevõtteid ei ole. Ehk siis see, et sul inspektor ei satugi, ta satub siis, kui keegi sinu töötajatest teeb väga räige vihje, nii et kui tõesti mõni kontor meile satub sinna valimisse või inspektor satub talle külla, siis peaks päris tõsiselt esitama küsimuse, et miks ja miks võib-olla mitte niivõrd inspektorile kui võib-olla iseendale, et mis teil seal siis juhtub, et me seal oleme. Et meie valim on väga riskipõhine, kontoris on vähem riske, me ei satu sinna. Me valimis number 1, 2 ja 3 on ehitus, töötlev tööstus, veondus ja laandus. Ehk siis me ei satu sinna. Kui juhtub, et me sinna satume, siis me ei tee ettekirjutusi selliste igapäevaste vahendite kohta. See on pigem selline linnalegend, mida ma saates üritan siis ümber lükata, et ei teeme nende seepide kohta ettekirjutusi, ei teeme nugade või kahvlite või ma ei tea, mis seal kontoris veel need käärid ja klambreid, ei tee nende kohta, ei pea olema ohutusjuhendeid. Ehk siis see lihtsalt ei vasta tõele ja see natukene ka ärritab, et sa pead ümber lükkama asja, mis ei vasta tõele, samal ajal kui kogu meie fookus on ehitus, töötlev tööstus, veondus ja laandus ja sealt siis tagantjärgi tulevad siis muud valdkonnad, kus on siis ka ütleme, ja kus ei ole ka vähetähtsamad riskid, ongi see vähirisk, eks ole, ja on sellised ikkagi, kus juhtub raskeid õnnetusi. Kui tihti te ise kontrollite, et teie asutuse sees teie ametnikud ei tegeleks halduskiusuga ja et see ei oleks nii-öelda probleem? Et ametnikud ei oleks need, kas te üldse kiusavad? teete mingit sellist kontrolli oma asutuse sees? Ja selles mõttes meil see kontroll, ametnik võiks öelda, et on isegi võib-olla kohati liiga palju, et meil on, esiteks meil on igale tööandjale, kelle juures me järelevalvet käime tegemas, läheb välja tagasiside küsimustik. Hästi lihtsalt öeldes, et kuidas sulle meeldis. Seal on muidugi 3 küsimust ja saad seda hinnata, aga sisuliselt, et mis tunne sul tekkis, kas oli kasulik või olnud kasulik. 92% eelmise aasta statistika tööandjad on ülirahul. Nad ei pane 10 palli skaalas mitte indeks 5, vaid 9-10. Ehk siis hinne on väga hea. Negatiivseid kommentaare igal kuul tuleb 1-2. Nende sisse me vaatabki siis see, kes siis seda tagasiside siis, kelle laual see esimesena jõuab. Ja sinna vaadatakse siis, räägitakse inspektoriga, võetakse seda menetlus lahti. Et selline kokkuvõte on pigem see, et need, kes negatiivseid tagasiside annavad, see 1-2 tööandjad 6, üldjuhul neile ei meeldi midagi seaduses, üldjuhul. Ehk siis midagi võiks olla teisiti. Ja teine, mida me teeme, on kvaliteedikontroll. Meil on 5 rakkerühma ja igal rakkerühmal on siis oma kvaliteedikontroll, mille viivad läbi peajuristid ja siis selle pinnalt võetakse kokku, et mida me võiksime nüüd teisiti teha, mis oli kehvasti, mis võiks paremini teha. Et see kontroll on nagu pidev ja kontrollile hoiadki siis omakorda juhid hoiavad ka silma peal, et kui sul, ma ei tea, ma loodan, et ei ole, kui sul menetlus kestab üle 6 kuu, siis on mingisugune probleem ja juht räägibki selle inspektoriga, mis me nüüd teeme sellega. Et see kontroll on hästi nagu pidev ja ma saan aru, kus need küsimused tulevad. Ilmselt on siin 1-2 juhtumit, mille pinnalt me räägime, mis on meediasse imbunud. Need on ülierandlikud lood, ülierandlikud. Räägime korra palgalõhest. Kui palju teie juurde tuleb vihjeid, teie juurde pöördutakse selle probleemiga? Me teame, et teil on tegelikult oma kodulehel ka olemas selline asi nagu palgapeegel, millega siis tööandjad saavad just kui vaadata, et milline on ettevõtte sisene palgalõhe selline protsent, nagu ma aru saan. Et kas sellest palgapeeglist on päriselt mingit abi? On see probleem, jõuab see teieni? Kuidas selle palgalõhega on teie silmis? Taustal on siin üks Euroopa Liidu direktiiv, mis tuleb siis Eestil üle võtta ja mida Eesti siis hetkel võtab üle. Ja selle raames on tõesti tehtud ka see kalkulaator ja Tööinspektsioon peaks hakkama järelevalvet tegema 2027 algus. Ehk siis ma ei suuda täna teile öelda, mis see statistika on, sest et me ei tee täna selle üle järelevalvet. Küsimusi on mitte ülearu palju
Küll aga kus ma saan öelda, et kindlasti on probleem, mis küsimuste pinnalt kerkib ülesse, on ikkagi naisterahvad, kes jäävad lapsega koju, tulevad peale 1,5 või 3 aastat tagasi tööle, et seal diskrimineerimise elemente on väga palju, isegi väga häirivalt palju, et me ei räägi üksikjuhtumitest. Kas see nüüd tuleb palgalõhe kontrolliga välja, veel ei tea. aga kas selle palgapeegli eesmärk ongi siis nii-öelda koputada justkui ettevõtte südametunnistusele, et ta saab ise ka näha, et see protsent hakkab nagu kontrolli alt väljuma või mis selle konkreetselt näiteks selle palgapeegli eesmärk ongi, et mis rolli ta täidab? Pigem küll jah, sest sa ei pea igale poole ju järelevalvega sekkuma, et kui tööandjal on mingisugused tööriistad, millega ta saab toimetada ja vaadata, kuidas tema ettevõttes see olukord on, siis on see ju abivahend. Ja head tööandjad reaalselt kasutavad seda ja teevad mingisugused järgmised jätkutegevused oma ettevõtte sees, sest Eesti on jätkuvalt palgalõhega ju Euroopa Liidus üsna taga ja me ei ole mingisugust suurt hüpet näinud. Et seda, et öelda, et probleeme ei ole, seda me kindlasti öelda ei saa. Nüüd ise küsimus on see, et kuidas me järelevalvega jõuame sinna õigetesse kohtadesse. Ja ma just tahtsin küsida, et kuidas see valim on, kas ongi niimoodi, et võtame tähestikulises järjekorras kõik firmad läbi ja kontrollite või on see lihtsalt mingi pisteline, et ma ei tea, iga 10., iga 20. firma? Ei, kindlasti mitte, et see valim, kuigi me ei ole palgalõhe osas veel ju valimit teinud ja kohe veel ei hakka tegema ka, siis valim moodustub väga andmepõhiselt. Ehk siis, kui me võtame praeguse näite, me vaatame, kus juhtuvad õnnetused, millised valdkonnad on väga ohtlik, siis valdkond on tegelikult isegi number 1, et kus on kõige suuremad riskid, millistest valdkondadest, siis me võtame kõik nemad ja siis hakkame valdkondade sees vaatama, et mis andmed meil üldse on, kas seal on õnnetused, kas seal on vihjed, kas seal on töövaidlused ja siis sellest sünnib valim. Palgalõhe puhul selleks hetkeks, kui meil tekib palgalõhe järelevalve kohustus, on meil nii-öelda arenduses valmis saanud, me nimetame seda omakeskist nutikaks riskihindeks. EMTA-l on see olemas, meil veel ei ole, aga me sellel aastal hakkame seda arendama. Ehk siis samamoodi, et sul süsteem tegelikult analüüsib ise neid andmeid ja siis sul tekib seal see list ettevõtetest, kus on kõige suurema tõenäosusega. Ehk siis ikkagi meil on väike riik, meil on vähe ressurssi, meil on vähe inspektoreid ja me peame jõudma sinna, kus on päriselt probleem. Kas teieni on jõudnud ka mingi selline esmane informatsioon, te korra vist mainisite, et selle palgapeegli nii-öelda olemasolul on mõned ettevõtted juba teinud sammud õiges suunas, et on sellist informatsiooni jõudnud teieni? Minu laua peal ühtegi sellist kirja ei ole, ma lihtsalt tean, et selle kohta on küsitud, tööandjad on meie nõustajatega sellel teemal rääkinud, aga et ma saaks nüüd head näidet tuua, et ta nüüd seal toimetas ja siis tegi seda, et mul täna seda infot ei ole. Kaire, räägi, kuidas on kolmandate riikide töötajate olukord Eestis ja vihjetega? Kas nendega on probleeme või on kõik hästi? Järjest enam on probleeme, et see on üsna kurb statistika tegelikult, et kolmandate riikide kodanikke tuleb iseenesest Eesti tööjõuturule järjest rohkem, mis ei pruugi olla halb asi iseenesest. Küll aga erinevad siis tööjõuvahendusfirmad on leidnud sellest endale sissetulekuallika, et meil on rendiettevõtted, kes siis neid vahendavad, saavad ise siis nendelt võib-olla parematelt tööandjatelt tegelikult tasu, aga neid siis edasi ei maksta nendele töötajatele, kes töö on ära teinud ja lisaks sellele, ja siis on veel need tööandjad, nii tööandjad, kes otse neid värbavad kui ka rendiettevõtted, need negatiivsed skeemid on siis see, et töö tehakse ära, raha jätakse maksmata, töötamise registrisse tehakse kanne, et poolte kokkulepe lõpetatud, tegelikult ei ole töö lõppenud ja selle peale PPA saadab ju selle töötaja umbes 2 nädala jooksul riigist välja ja kui sa oled riigist väljas kuskil Aserbaidžaanis, siis on väga keeruline oma õiguseid tagasi nõuda. Need, kes jõuavad töövaidlustesse, et kui aastal 2023 oli neid vaidluseid umbes 1/5 kõikidest vaidlustest, meil on vaidlused üle 2000, siis eelmisel aastal oli juba 1/4, ehk siis see kasv tegelikult on ta väga-väga suur. Ja siin
tuua näiteks, et mis meil siis toimub, et see oli umbes 2 nädalat tagasi, me saime mitte vihje, vaid meil tuli kiri Bangladeshis. Bangladeshi renditööettevõte küsis, et tal on üks töökuulutus, seal on Eesti ettevõte, seal on Läti ettevõte, et andke meile teada, et noh, kas nad on nii-öelda eksisteerivad ja on viisakad ettevõtted. Ja meil aeg-ajalt tuleb selliseid pärimisi ja see ei ole otseselt midagi erakordset. Aga kui me hakkasime sinna sisse vaatama, siis tuli välja, et seda ettevõtet esiteks ei asu Eestis, seda ei ole olemas. Siis tuli välja, et seda pole ka Lätis olemas. Siis tuli välja, et see oli olemas küll Poolas ja selle taga olid siis isikud küll Eesti kodakondsusega, Venemaa taustaga või noh, Eestis elavad isikud siis Venemaa taustaga niipidi. Ja nad on, üks nendest on juba süüdi mõistetud viisapettuses, ta oli välja siis nii-öelda, kuidas see sõna on siis, välja petnud nendelt ohvritelt üle 150,000 euro, aga noh, kujutadagi ise, et see 150 eurot mitte Eesti inimestelt, vaid noh, Bangladeshi, tookord oli siis Nepaali kodanikud. Ja ta on süüdi mõistetud ka 2 erineva mõrva eest, aga tegutseb vabaduses hetkel. Et me kogu selle info siis selle Bangladeshi ettevõttele andsime, noh, endal oli nagu selles mõttes hea meel, et me ilmselt päästsime mõned Bangladeshi kodanikud siia tulemast ja selle skeemi otsa sattumast, aga kuna kuritegu veel ei olnud ju juhtunud, et see info loomulikult PPA laua peal täna, siis on alust arvata, et ta toimetab edasi. Et üsna sellised räiged asjad toimuvad nende kolmandate või noh, mis meie näeme, et on töölaste ärakasutamist, me näeme graafikud, kus nad töötavad üks näide, 6 aega järjest, iga päev oli tal 16-17 tundi tööpäevad. Ja nad ju ei kaeba ise. Ei, nad kaebavad siis, kui neil on mitu kuud järjest palk jäänud saamata, mitte see 1 kuu, vaid 2-3 kuud ja siis ta tõesti on meil kas siis ukse taga või helistab, et mis nüüd saab. Et hästi kurvad lood on ja eriti kurvad kuidagi, kui nad on sellised pensionieelikud, et tuleb veel nagu perele raha teenima ja siis ta teeb tööd ka, et on tubli töömees ja ta sattuski skeemi otsa, kus oligi eesmärgiks see, et ta ei saagi mitte kunagi seda raha. Pettus oligi selle eesmärk. See oligi pettus ja tegelikult me riigina ei taha ju ka olla selline sihtriik ja teisest see kahjustab kogu seda konkurentsivõimet ka, et kui üks ettevõte toimetab siis sellise mudeliga, kus töökulud ei ole isegi sisse kirjutatud, siis ta saab ju pakkuda odavamat teenust versus ettevõte, kus esiteks ta maksab palka, pluss ta siis tagab ka igasugused muud hüved nendele töötajatele. Et see ei ole aus, seda ei taha ei meie Eesti töötajad, meie Eesti tööandjad, et see tõuseb iga aastaga järjest ettepoole, järjest teravamalt meil nii prioriteetidesse kui ka erinevad koostööd, mis me teeme PPA ja MTA ja viimane nüüd prokuratuuriga näiteks, et ta on kindlasti prioriteet, aga ta tõuseb ja kerkib järjest esile ja pigem negatiivses võtmes. Sa oled olnud päris pikalt Tööinspektsioonis tööl ja nüüd direktorina 3 aastat. 3. aasta hakkas siis. Kui sa nüüd vaatad Tööinspektsiooni kõrvalt, mis seal on hästi ja mis on halvasti? Vajaks muutmist? Me oleme kindlasti läinud andmepõhisemaks, mis on samal ajal ka väljakutse, sest sul alati ei ole kõiki need andmeid. See, et mõnes ettevõttes juhtub näiteks jällegi palju õnnetusi, ei tähenda seda, et see on klassikalises mõttes halvem ettevõte, võib-olla ta on väga tubli raporteerija ja raporteerib ka neid, mida ta võib-olla ei pea raporteerima. Ehk siis me oleme liikunud sinnapoole, aga samal ajal on see jäänud kindlasti väljakutseks. Fokusseeritumaks oleme läinud, väljakutse on veel omakorda see, et meil tegelikult on vähe inspektoreid, meil on vähem inspektoreid, kui rahvusvahelised standardid ette näevad. Just täna hommikul arvutasime, et meil on ILO on siis International Labour Organization ja seal peaks olema üks inspektor 10 000 töötaja kohta. Siis oled nii-öelda arenenud ühiskonnas, peaks olema nii siirdemajanduses, siis üks inspektor 20 töötaja kohta ja siis arenevas ühiskonnas üks inspektor 40 000 kohta. Meie oleme tegelikult seal siirdühiskonna normides, mis justkui nagu kuidagi ei sobiks ja et meil on üle 20 inspektori tegelikult puudu ja me peame koondama veel omakorda.
et see on ülisuur väljakutse, et kuidas seda andmepõhisust ja fokusseeritust nagu veel rohkem teha, et me oleksime 100% õigetes kohtades. Me saame öelda, et statistika järgi jah, me oleme selline 90+% ikkagi me jõuame õigetesse kohtadesse, aga see number saab olla veel parem. Koondamised, palju läheb koondamisse ja see on nagu praegult selle riigiaparatuuri vähendamisega seoses. Jah, no keeruline on lõpuni nagu öelda või ma ei tahagi võib-olla avalikult, ma ei tea, kuidas see õigesti on öelda, kõikidel riigiasutustel on ümmarguselt 10% koondamise ülesanne. Samamoodi Tööinspektsioonil ka 10% tähendab meil kindlasti inspektorite koondamist. Kui niigi on vähe neid. Jah, sest et Tööinspektsioonil on 96% riigieelarvelistest kulutustest on tööjõukulud, ainult 4% on majanduskulud. Meil ei ole lihtsalt, kui seda 10% ei saa 4% kuidagi võtta. Pluss see 4% on omakorda nagu nii miinuses ja me kattame seda siis Euroopa Liidu sotsiaalfondi vahenditest omakorda siis kaudsete kulude realt. Ehk siis läks võib-olla natuke väga tehniliseks, aga igal juhul kärbe meie vaates tähendab inimesi. Okay, mis ametis siis, no direktor ei lähe, eks ole, koondamisele, aga mis ametid lisaks nendele inspektorile siis võivad? Vot me ei taha praegu avalikult öelda, sest me ei ole maja sees seda arutelu teinud ja ei ole mõistlik, et keegi seda ka kuskilt eetrist kuulab. Tegelikult see arutelu ei ole veel toimunud. Et see arutelu toimub meil kevadel ja otsused on ellu viidud 1. jaanuari 2026 aasta seisuga. Et see on siis see plaan. Et mitte siin lõpus päris morbiidselt lõpetada, siis ma küsiks võib-olla niimoodi, et mis on selle aasta ja võib-olla ka järgmise aasta puhul selline asi, mida teie oma töö puhul ootate kõige rohkem? Mis on sellist põnevat uut, mis Tööinspektsiooni rõõmustab? Väga huvitav küsimus. Tegelikult isegi kogu see halduskoormuse vähendamine on põnev, sest me ei ole kunagi võib-olla nii lennukalt mõelnud. Ja selge on see, et meie mõte on alati liikunud selles suunas, et tööta tervis on number 1. Aga sellega ei ole kaasas käinud halduskoormuse vähendamise võib-olla sellist mõtteharjutust alati. Tööta tervis on endiselt number 1, see ei kao mitte kuskile. Aga nüüd see mõtteharjutus on lauale toonud päris huvitavaid ideid, et võib-olla siin, ma tean, et ei kutsu mind uuesti, aga kui te kutsuksite mind paari kuu pärast uuesti, et siis oleks päris põnev arutada, et kuhu me siis jõudsime. Et meil on mingi poolikud ideed laual, mida saaks vähendada, kuidas saaks vähendada, siis enesest on väljakutse mõttes hästi huvitav. Ja ma tahaks arvata, et nii tööandjatele kui ka tegelikult töötajatele meeltmööda, et see, et valitsus seda ideed on kuidagi hästi teravalt lauale toonud, on minu meelest äärmiselt tervitatav, sest sellega koos sa saad teha kogu selle, ma ei tea, restardi või kuidas öelda, et see värskendus, et nende aastatega ju koguneb kõik võimalike, direktiividest tuleb see, teine, 3, 5, siis seal muudkui üksteise peale laotuvad need nõuded. Aga nüüd sa vaatad tagasi, et okei, nüüd on hulk aastaid on need nüüd laotud üksteise peale, et kuidas siis päriselt on läinud ja tõesti on nagu põnev. Ja kogu see nutika riskihinda arendus, mind paneb nagu rõõmsalt vaatama, kuidas me seda teeme, kuidas me saame nüüd päriselt need ettevõtted kätte, millised andmestikke meil on vaja. Et sellised väljakutseid siin järgmiseks 3 aastaks, nii kui ametiaeg veel kestab, jagub. Aga sellega ongi hea lõpetada. Ma soovin sulle palju edu ja jõudu ja jaksu, et töötajate heaolu eest võidelda ja siis tööandjaid vajadusel noomida. Ja aitäh, Kaire, et sa tulid meile saatesse. Aitäh. Aitäh ka kõikidele Ärikäigu kuulajatele. Ärikäik.